Сакхетам боацача наха хьадаьр массанена а ӀатӀаш хилар гуш да. Даьла салам хилда цунна, Мухьаммад-пайхамара яь карикатура вай мехкахошта ӀатӀакхай дерригача бусалба халкъашта санна. Из эсалча, бӀехача гӀозаро хьакхоссадаь хӀама дийцар укх тӀехьарча рузбан дийнахьа вай мехкашкарча массадолча маьждигашка. Нах цецбувлар да, вӀалла, Даьла салам хилда цунна, Мухьаммад-пайхамар дагавоха а хьакъ доацача хӀамаша из бӀеха гота вӀашагӀйоллар. Даьла салам хилда цунна, Мухьаммад-пайхамар, Дала веза вайта Даьла элча, шийца боккха къахетам бахьаш укх дунен чу вайта, цунах фу дӀалатар уйла хиннай цар. Бусалба наха, деррига элчан уммата духьал, бусалба нах фу новкъа хургда ха а ховш, уйла а еш, тохка а тохкаш, эггара новкъа хургдолаш бесса, вайна хала хургдолаш бесса, хьалеладеш хӀама да из арахьара. Из пайхамара цар деза а дац, еза а деза а дац. Пайхамара духьал, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀазота а хиннаб уж. Пайхамар Маккара ара а ваьккхав цар. Пайхамар даь-воша вийнав цар. Пайхамара асхьабаш боабаьб цар. Цул тӀехьа боагӀа халифаташ боабаьб, амма бакъда бусалба дин, ислам цхьан дийнахьа кӀезига луш дийна дац совдоалаш. Из бусалба дин совдоаландаь, мишта соцадергдар хьогӀ из? Бусалба наха новкъарло мишта дергдар хьогӀ? Укх деррига дунен бусалба нах дӀай-хьай башаш латт. Акхар дунен говзанчаш хьаӀомаеш латт. Акхар дунен массадола Ӏилмаш Ӏомадеш латт. Яхаш, бусалба нах бебаш латтандаь, вай хӀама, бусалба наьха хӀама даржаш латтандаь, бусалба нах юхабаха хьа ца кхоссадеш ийрча хӀама дисса дац. Цу Европе адамо хьаькъало хьалоацаргдоацаш дола ийрча хӀамаш леладаьд. МаӀа нах маӀа нах боацаш, кхалнах кхалнах боацаш, вӀаший цхьацца маьре ахар, дӀабахар, вӀалла адамо бусалба наха лара могаргдоацаш дола хӀамаш хьаоттадеш, кертага хӀама туллар, ер харцахьа йиъ кхалсага яхаш. Маьждиге ца кхайкадеш, дукха долаш дола хӀамаш, бусалба нах юхабаргболаш, бусалба нах цу метте чуухаргбоацаш, цу наха бусалба нах дуӀаргбоацаш, цар из хӀама ийрча даккха гӀерташ леладеш хӀамаш да уж, цунах цхьаккха хӀама доацаш, денгара ди массадола бусалба нах совбовлаш латт. Из карикатура арадоахаш, цхьаккха де боацаш бола нах ба уж. Бусалба наха чӀоагӀа хьатӀакхаьча хӀама да из. 2 миллиард гаргга бусалба нах ба укх дунен чу. Бусалба наха юкъе, кераста наха юкъе кхы меттел ненависть оттаеш бола болх хет сона цох, цхьаккха де боацаш бола нах ба уж. Даьла салам хилда вай пайхамара цар карикатура араяьккха, яьккха яц, эша дола хӀама дац. ХӀаьта а лаьттан болаш мел бола бусалба наха новкъа дар из хӀама доллашехь а, цу хьалха латтача руководство, цу Франце, кхычар паччахьаша а бусалба наха, кераста наха юкъе долаш дола хӀамах инкарло йолаш хӀама да укхо дар, де дацар вай аьнна доацаш. Иштта укх деношка Кури-Юртарча исламски института тӀоша дузаш хиннача гулламе вай республика кулгалхочо белгалдир, террористаш, зулам хьахьедераш цхьаккха а Даьла воацараш ба аьнна. Дунен чу ший религи, кхыйола религи, во хӀама аргдац, во бӀарахьожаргдац. Дийшача наха хьаяхар хьадувцаш хӀамаш да уж. ТӀаккха фу де вай царна? Цу моча наха вай дуӀаш де, уж нийслургболаш, нийсъяь а болаш, хӀама, хоза хӀама хьадувцаш, кхы вай дахьан долаш нах бац уж. Университеташка, школашка, технически моттигашка дӀакхайкадергда кагийча нахага, мехкарашка. Из фу хӀама да, мала ирча да, мала харц да, из мо хӀама да. Нахага фу ала безам бар са. Из мо хӀама хилча, кхы а дукха салот ала, кхы а дукха пайхамара цӀи яккха, Даьла салам хилда, кхы а дукха АллахӀа цӀи яккха, кхы а чӀоагӀа Даьла тӀехьа хила. Кхы хӀама дац де. Кхы а дукха дика хӀамаш, хоза хӀамаш, хьанал дола хӀамаш хьаде. Ну, ирча хӀамаш, во хӀамаш ма де, цар фуннагӀа дувцар яхар. ХӀана? Из шайтӀа корзагӀбаьгӀа нах ба, тӀаккха уж корзагӀбаьгӀа цар харц хӀама леладеш хилча, вай царна тӀехьа харц хӀама дой, шайтӀа вай толхадо. Тахан вайна хьаеш из Дала оттадаь хургда иштта испытани. ЧӀоагӀа да шо, чӀоагӀа дац шо. Мишта я шун настроени? Из мо вай должность наькъа дӀадаха деза. Вай Даьла салам хилда, вай пайхамара цӀи йоаккхаш, вай АллахӀа тешаш, вай Даьла къайле нийсдола устазаш лоархӀаш. Кхозза дӀадаха деза, при этом дехьи-сехьи, жугтий бале, эрсий бале, кхыбараш бале, царга во хӀама ца оалаш. Даже вай пайхамара яхача беса массанеца камаьрша даха деза, хоза даха деза. Бусалба наха укх деношка цу маӀа бараш маӀа а, кхал бараш кхал а бийца ца ховча, наха баьр боккха бохам ба. Дала царна бизза бекхам болба, цу шоай вахар Наькъа дар царна шоаш йоаккхача хана карикатураш е хӀама, мел ю дукхагӀа йолаш. Цу хьакъехьа массех эзар нах вӀашагӀкхийтта, бусалба дина духьал да экстремизма, терроризма аьнна йоккха митинг хилар укх шортта дийнахьа Магасе. ЗӀамига, боккха кхалнах, укхаза мел гулбеннараш цу деша дегчура моастагӀал долаш бар. ВӀашагӀкхетар дӀадоладир Къуръан аятаца. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق الله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Дина моастагӀаша гулдаьд вай тахан аьнна, ший къамаьл дӀадоладир республика муфти Хамхой Ӏийса-Хьажас. Тахан вай гулдаьд Франце бахача дина моастагӀаша вай сийдола элча, бакъвола пайхамар Мухьаммад, шоай метташца, шоай бӀехача кулгашца сийсазваккха гӀерташ, цун тӀакхол, цун харцо тӀакхол гӀерташ хьабаьча цу балхо дегамаш гӀера еш долаш, из болх новкъа хинна, тахан вай гулдалар бахьан из хиннад. Пайхамар бахьанца, Даьла салам-моаршал хилда цунна, ший дегӀ а, ший са а, эггара ший хьамсара болаш бола нах а, цун когаметте оттабергбоацаш бусалба наха лакха а, цар дегамашкахь чувижа ва Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Цхьа миллиард, ах миллиард болча бусалба наха доккха халахетар даь, цар дегамаш дохадаьд цу ирча гӀулакхашца царна сакъердаш болча цу Ӏовдалча наха. Из болх цар баьчул тӀехьагӀа дуккха а дунен тӀа хьаькъал да аьнна хеташ бола паччахьаш тӀабийхаб цар. Вай дар, валлахӀи, харцачунга ер мо даьд Ӏа, хьо ва ер цӀи хьалотаяр, ер мо хӀама кхы мо долда аьнна, цу наха аргда мотташ. Цу кӀалдаьчарна Ӏи деш хилар цу хьатӀабаьхкачар хьахьекха гӀулакхаш. Шун бакъ наькъа тӀехьа да, шун нийса а да, тхо деррига шоана тӀехьа а да. Ма эсала, ма кӀезига нах бар цига вӀашагӀкхийттараш. Ма чӀоагӀа маслахьат дохадеш, укх дунен тӀа мел бахача наха шоаш гоама болташ, хьаькъал долаш болча наха, из шоай дий хьона, эздел, гӀулакх шоашта хеташ дола ирча долча оагӀорахьа ма чӀоагӀа хьабӀаргадайтар цу наха. Цига вӀашагӀкхийтта болча Европе бахача наьха паччахьаш ба яхаш хьалхабаьннача наха яа хӀамаш кхестадер малув шоаш хьааьлар цар. Тхо шоана тӀехьа да, кепаш долаш, Е хӀама, дий хьона, вай дӀадахьа деза аьнна, цар аларца, уж Ӏовдал нах кхестабар, уж болга, укх дунен тӀа мел бахача наха дӀахайтар цар. Ер-м тахан доладенна хӀама дац. Да, Къуръан дог де гӀерташ, бусалба нах бахача метте чуухаш, бусалба нах летабеш, уж дӀа мел кхаьчача метте цӀийнаш Ӏомехкадеш, тхо-м дац наха юкъе нийсхо еш демократаш мара. Тхона тара хила веза, укх дунен тӀа мел вола саг тхона тара ца хуле, тхо царна цунна гӀулакх хургдац яхаш къамаьлаш деш, адамашта юкъе хила йиш йоацаш дола гӀулакхаш, вай метташта царна дӀаала эхь хеташ дола ийрча гӀулакхаш шоашта юкъе доаржадеш, могадеш, лоаттадеш бӀеха тоабе беза. Царна мег, шоаш хьакхеллача Далла яппар йича мег царна, Дала лорадолда вай. Пайхамараш, сий долаш бола нах сийсаза боахаш, къамаьлаш деш чӀоагӀа мегаш ба уж. МаӀа нах маӀа нахага маьре ахар, геттара, дий хьона, закон де Ӏадала мегаш ба уж. Из мо дола хӀамаш леладаь нах, Дала вайга Къуръан чу хьайоах, царна малагӀа Ӏазап Дала гучадаь хиннад. ХӀаьта а, пайхамара йоах, Даьла салам-моаршал хилда цунна: «إن لم تستحي فافعل ما شئت». Хьайна эхь ца хете, хьай хьаштара хьаделахь. Тахан адамашта юкъе Дала хьайбах адамаш хьакъоастадеш, кхыдолча халкъах адамаш хьакъоастадеш, царна юкъе леладе аьнна, Дала укх дунен чу хьадайта пайхамарашта хоза гӀулакхаш, уж ирча да, уж эшаш дац яхаш тӀехьашка доахаш, уж вай дувцаш дола ирча хӀамаш хьалхашка доахаш, дӀаболхаш нах ба уж. Уж мо бола нах гаьна бина бац дӀаяхача заман историг вай хьажача. Дала ший эгӀазло гучайоахаш, шоай даьча хӀамах дехке баьхаб уж массахана. Дала ма йоахий бусалба нахага вайга: малагӀа ба уж бусалба нах? МалагӀа ба уж ялсмаленца кхаъ баккха безаш бола нах аьлча? أستعيذ بالله: «إذا أصابتهم مصيبة», шоашка цхьа бала, гӀайгӀа беча, «قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون». Вай Даьла да, Даьла лаьш да вай-м. ГӀайгӀа а, бала а цун кара да. ГӀайгӀа-бала дӀаайбар из ва. Вайна ший хьаштара хьаде кара долаш волча Далла мутӀахьа долаш Даьла лаьш да вай. «وإنا إليه راجعون». Вай-м цунга юхадерзаргда аьнна оалаш бараш, уж ба шоана, йоах Дала, бусалба бараш. «وبشر الصابرين». Са иштта сабар дечарга кхаъ баккхалахь яхаш пайхамарга Дала ший Къуръан чу бувцаш бола нах ба уж, иштта бола нах. Вай-м тахан сабар дергда, дергдац де, вайна хайначох дӀаерза йолаш сабар дулларгдац вайна. Цхьабакъда, из вӀашагӀбелла болх вайна эггара новкъагӀдар бусалба наха фуд хьажа, вай сабар дохадергдола хӀама малагӀа да хьажа, новкъа болхача наха вӀашагӀбелла болх бац вайна, вежарий. Из болх лаьрхӀа бусалба наха духьал вӀашагӀбелла болх ба. Тахан укх моча белхо-м нах вӀашагӀтох. Шоашта юкъе хинна халахетараш дӀа а даьхе, къинтӀера бола нах. Хьадеха мел доацача хӀаман, дий хьона, тахан денз цхьа дӀа сай бусалба вешийна къинтӀера а ваьнна, дӀавахар со аьнна, наьха уйлаш тоаю. Вайна моде аьнна орцагӀбаьннача наха бусалба нах чӀоагӀбеш, цар вошал чӀоагӀдеш, дика даьд вайна. Дика хетар сона вай мехкара кегий нах, арахьа деша багӀараш, цӀагӀара бараш, боккхагӀбараш, аз бувца безац, ам хьайистхила хаттар де, магац сел чӀоагӀъяр хала долаш. Масса варг укх гӀулакха чам болаш, вай дош аьлча бакъахьа хеташ, вай пайхамар воашта везар, вай цун умматах хилар гучадаьккхача бакъахьа хеташ бар, арахьа а вай цӀагӀа мел болаш бола вайнаьха кегий нах. Веза хинна волча Дала ше из пайхамар везар лолда вайна. Цун шафаӀат лолда вайна Веза хинна волча Дала ше. Из зулам лаьрхӀа даьлга гуш хилар белгалдора гулбеннараш. Тахан малхбузехьарча паччахьалкхен иштта дезац бусалба дина тӀехьа къамашта юкъерча нийсхонах Россе доаллар. Из талхар деза царна. Из ца дезаре вайгахьа фуннагӀа хилча а цар дош алац. Цудухьа цӀера кӀал хашкаш тувсараш керте латтараш ба яхаш дувцар хӀара ораторо. Укхаза бар тайп-тайпарча динах бохкараш. Массане а уйла цаӀ яр. Вай республика кулгалхочун кхайкарал Ӏодийшар цун гӀонча волча Таршхоев ХӀарона. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Обращение главы республики Юнус-Бека Баматгиреевича Евкурова участникам республиканского митинга «Ислам против терроризма и экстремизма». Ассаламу алейкум, вежарий, йижарий! Уважаемые участники митинга! Сегодня мы с вами являемся свидетелями того, как на Западе разгорается нездоровая истерия вокруг одной из ведущих мировых конфессий — ислама. В ряде государств публикуются кощунственные карикатуры на самого святого для мусульман человека, пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Это, по моему глубокому убеждению, есть не что иное, как проявление государственного экстремизма со стороны властей некоторых западных стран. Вместо того, чтобы решительно осудить такого рода деструктивные шаги политического руководства Запада, занимается стравливанием между собой представителей разных религий и национальностей. Последствия такой деятельности могут негативно сказаться на стабильности в регионе. Бесспорно, любой здравомыслящий человек выступает против всякого насилия и терактов. Не может быть этому оправдания. Пророк сам являлся миротворцем и доказывал это личным примером. Однако никто не имел права отвечать на провокации со стороны радикальных групп публикацией материалов, затрагивающих религиозные чувства огромного числа верующих во всём мире. В Европе происходящее называют защитой свободы слова и либеральных ценностей. Но демократия, как мы все знаем, это не есть вседозволенность. Она прежде всего предусматривает уважение в культуре, традициям, вероисповеданию других людей. К великому сожалению, страны Старого Света грубейшим образом нарушают основные постулаты либерального общества и, по сути, ведут осознанно к стравливанию мусульманского и христианского миров. В этой связи здравую позицию занимает руководство нашей страны, которое всячески препятствует любым попыткам сыграть на религиозных чувствах россиян. Мы отчётливо помним, как в соответствующих случаях президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин жёстко осуждал акты осквернения религиозных ценностей любых конфессий и заявлял о недопустимости спекулирования религиозной тематикой в угоду политическим интересам. И сейчас различные политические и общественные деятели России выступают с резкой критикой нападок на религиозные ценности мусульман, что говорит о приверженности нашего государства сохранению межконфессионального и межнационального мира и согласия. Не помешало бы западным странам использовать позитивный опыт Российской Федерации в деле укрепления диалога между разными религиями и этнокультурами. Пользуясь случаем, хотел бы призвать всех мусульман республики никоим образом не поддаваться на провокации со стороны так называемых радетелей свободы слова в кавычках и сохранять спокойствие. Особо обращаюсь к нашим землякам, кто находится в Европе, с просьбой исключить своё втягивание под видом защиты религии в преступно-террористическую деятельность. Надеюсь, что деструктивная политика по разжиганию межконфессиональных противоречий не получит дальнейшего распространения на Западе и будет похоронена. ВӀашагӀкхетар пайхамара салот долаш Даьла хьехаварца цхьаккха цатоам ца хулаш хоза дӀадахар. Бусалба нах цецбаьнна а ба, хӀана аьлча бусалба нах шоаш кхы волаш вола моллагӀа дий хьона, кхыча динах волаш вола саг дий хьона, христианство яле, буддизм яле, кхыяр яле, кхыяр яле, бусалба нах шоаш дий хьона кхы шарех хӀама оалаш бац. ХӀана аьлча дий хьона, пайхамара дош да, Ӏалайхи ссалату вассалам, сага дий хьона, хьай даьна, хьай нанна ма бехкалахь. Хьай дий хьона, Ӏалам наха, хьай гаргарча наха, хьай тешаш болча наха ма бехкалахь. Я РасулаллахӀ, аьннад, мишта бехкаргба ший даьна, ший дий хьона, тешаш болча наха, ший дий хьона, Ӏалам наха, мишта бехкаргба даьна аьлча, наьха даьна-нанна ма бехкалахь, цар хьа даьна-нанна бехкаш хилча, хьай даьна-нанна бехкар мара гу хьа, аьнна. ТӀаккха цаӀ из да, шоллагӀа дий хьона, сий долаш волча АллахӀа ший цӀерагӀа цӀи а хетта, ший нурагӀа нур денна вайта волаш вола дий хьона, тӀеххьара дий, хатимул анбияъ аьнна, тӀеххьара вена пайхамар ва хьо аьнна. вайта волаш вола, дий хьона, вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла элча ва-кх из. Цунах, дий хьона, цу ши издане, из карикатураш хьалха дани яьча хана а, цул тӀехьа яьча хана а бусалба нах раьза боацаш цу гӀулакха. ХӀанз цхьаькха а, уж сурташ дахкар доацаш цхьаькха а, дий хьона, Даьла Къуръан, каламун шарифун, сийдолаш дола къамаьл, Къуръан дог деш хьахьекха. Цунах а Россе паччахьо Путина а, бусалба наха а, массане а, Путина аьннар фу дар цунах, «Люди, сжигавшие Коран, не стоят ломаного гроша», аьнна. ТӀаккха цунах а дика хетар хиннад, тӀаккха чӀоагӀа, дий хьона, бусалба наьха дегаш лазадаьнна, чӀоагӀа бусалба наха халахетар хинна, валлахӀи, сай чот йоацаш болх ба е Даьла элчах, Мухьаммадах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цар де уж сурташ дахка, из моттиг е, уж бахьар моттиг яр. ТӀаккха экстремизм, терроризм сенах оал, цу моттигах оал-кх из, дий хьона, хӀана аьлча, дий хьона, тахан 1,5 миллиарда, 2 миллиард гаргга, дий хьона, бусалба саг ва укх лаьттан тӀа. 2 миллиард саг гаргга, дий хьона, бусалба сага, дий хьона, дегаш лазадаьха, халахетар даь, валлахӀи, сай чот йоацаш халахетар даь моттиг я цу издане из сурташ дахкарах. ТӀаккха из Къуръан дог деш хьахьокхар а, Къуръан сийзаца доаккхаргдац царна цхьаккха дича а. Пайхамара де сийзаца воаккхаргвац царна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мел цар къахьеге а, хӀаьта а вай бусалба наьха декхар да, вай, дий хьона, дега лазаш дола дог, вай чу болаш бола бала дӀакхайкабе, дӀаала а, из царга тӀехьа тӀайоагӀача хана, дий хьона, ца дайта а, дий хьона, цу хӀаман духьал латта а. Даьла салам хилда цунна, шийна хало еча юха нийслуш, юха зе деш хиннавац Даьла элча. Къахетаме хиннав, моллагӀча динах из вале а, из хьалха а даьхад даиман. Цу журналисташа ба яхаш болча наха, дий хьона, цу Даьлера салават-салам хилда цунна, Мухьаммад пайхамара язъяь йолча из карикатура бахьан долаш, дий хьона, бусалба дина а, Даьла салам хилда цунна, Даьла элчанна а цунах кӀалдиса хӀама дац. Тахан вай мохк а, дий хьона, вай республикас, дий хьона, гӀалгӀай къаман а шоаш цу гӀулакха раьза боацилга, дий хьона, дӀахайта, дий хьона, арадаьнна, дий хьона, халкъ де деррига, дий хьона, тахан вайна бӀаргагургда. Из цар язъяь йолча карикатура бахьан долаш, Мухьаммад, сона хет, дий хьона, е беррига, дий хьона, мусульманский мир кхы а чӀоагӀа шоайла, дий хьона, хьабарт бена, дий хьона, е бусалба да хьасовбаб аьнна. Цига денз дӀа, дий хьона, из харцахьа дола хӀамаш ца леладеш бакъдар журналисташ кхычар, дий хьона. Тахан аз цӀаькха ях, вай мохк, дий хьона, хьаарабаьнна, шоаш цар леладеча, цу французский, дий хьона, журналисташа леладеча хӀаман, дий хьона, раьза боацилга дӀахьокх, дий хьона. Тахан вайна бӀаргагуш да, дий хьона, цу европейски еррига мир, дий хьона, из карикатура, дий хьона, араяьнна, цига саг вийнав аьнна, дий хьона, арадаьнна долаш дола орц а, дий хьона, цар араяха долаш газеташ вайна бӀаргагуш да. Тахан укх, дий хьона, Донбассе, дий хьона, укх Донецке доал долаш хӀама, цига боабу журналисташ, цига боабеш латта бусалба, кераста, из цхьаккха саго хьоадац, дий хьона. Из, дий хьона, цул доккха да аьнна хет сона ер укхаза боабеш латта нах, дий хьона. ХӀана аьлча дог лазаш дале, массанахьа цхьатарра лазаш хила деза. Бакъ да из, иштта хила дезаш да массанахьа, дий, цхьатарра дог лаза деза массанахьа, дий. Тахан бусалба наха бохам баьккхараш бертадоккхаме озалба Везача АллахӀо. Дина моастагӀий хиллал, бӀеха уйла кхета а еш, мухӀалла вӀаший ца Ӏеш хила, юкъера цатоамаш дӀадаха сакхетам совбулба вай. Из ма дий вай Даьла салам хилда цунна, Мухьаммад пайхамара даь васкет. Везача Дала цун умматах долда вай.